liver tai kuni kidney no de raja bukhuk bina de burmani umor thamchi char bosai puni rai de burma kami mandai hati post office te ps mandai salthang tripura sakni rak bai sakjuk sak nai rekha bosai puni rai de burma silchoro thangoi bo sak nai rekha phia hamliya tabukhe nainane bagai tei sago rang chukliya busa khorne teibo ni nokhong phalnok tongjama bo tabo khaklubja baniya krei nokhongge belene rangre ni bial higno hamrite sanane bagai Hyderabad tlange sak naina musungjago bosai phia yago rang krei kidney rang morok hani bai hastini khakwa lokorong thani chubachu sanai tongjawo abo ke sabo abo an logini bina de burma abo tamo bumti hai beram rok nei norok saiman ka beram hungkai tabo seng oro aku tlabu najaka hungka aku to najama hungkai tabo gulbara ro ustun nik saiman ka kwaisa hungkai kidney ustun hunai hungkai liver thangjak hunai hungkai pore hungkai seng thanai maso seng ko 15 tariko silchoro thangka hungkai silchoro thangman pore hungkai aro sagatam hunai kidney kisa thangka hunai saubro kidney kerikya hingga obo dialysis khainang nai dialysis khaikai bini tai kuno khaina kre haikai bonoro Hyderabad haikai ba Chennai thani obai ke borok sungno sajak hingga sung tang tai kuno khaina kre kya rang puisa torin bagai thangmaliya hingga to phana ang taisa dini rogo taisa Kolkata rogo da thangmano hne ang taisa rang buya subaso naiei thangna mano hne ang chesta khaitongo ta nor kelakata tam nai silchoro thangpuro ka hangkai sabuni kokbai nor silchoro thang silchoro thangman hingka ang kebon kokbai thangliya chinoro kaisa chini gramono barik niya hanjangnai bo aro ngo silchor tula poti kesi nasri humo bo aro najagai sa khamai phaikya hingka aro thangani kai o porsuno khaimana hini bo samo pore sung bini kokbai thangjaka hingka aro thangma pore hingka aro kesi nasri humo thangka thangma pore aro kuno sung aro maliya ke kidney ke kaini no da bo damaging ka ni sa na bo hai rok ni sa doctor ke borok je samani hingka ano samani hingka kidney kaini no damage ni sao hosei thangka ni sao oba purana saka aro thangai doctor rok tabo abo hai kok samaya gulo nor bo hai rok wan suglai tong tabo hingka oba hai wan suma hingka to kidney to ranai to koroi paina thangma bo rang koroi selaina pano hingka seng kidney kaisa paina thangke busrok thangna bo saijaman tini ang to saimia ko hingka mia o buni khugo kaisa borok kidney selaijangnai borok saka kidney kaisa selainani transfer khainani no kidney bare no bini fitting charge 14 lakh ni sao pano hingka kidney ka bo batchi hingka asuk rang to ang maiya fitting charge bo 14 lakh hingka a kidney dam to abo hasan koksiko hingka ang tam khai khaimana ang tam khai narung manai hingka hai ne ang buni yak rogo sajon dai tak mano ne ang kisa onrut khaijang manika tabo lukurok ne thanibo nungsuba chunayo ta lukurong thai ne ang suba sunai manika je mantuk je yak sukte hake tabo nini hikni mung ani hingni mugai bina de borma boyas rok busrok kun khana boyas 38 bas ni nogo khorok busuk rok sam sanai rok nogoi ko bosamang nei sela kaisa buri kaisa kenor bahai ka tabo nukhung rok choli laito nukhung solina ta ani kono khomata kre kya tabo ani je dugan bai choli tongmani dugan bang bonno ka henge abo bai thangjaka hingka abo rang kre kya bunya go dugan bonno ka heke yang thangka hingka dugan bonno khai thama bo rang kre kya tabo sijoro thangai tai yango nai obo haing to hatani tabo bahai samung rok kisai misa sek sai deman sai mi sa kon sai mi sakan kapau obo hai ke birman nya khai ba jung jalo ta piramani tongmani salbosuk nya khai bisi busuk rok kun khana ko tau bai ke 7 mas choli tong ko obo ni age noro silchor ni age silchor thangna sakang nor doctor na danai ja oro agot lo na jaka bank details Punirai de Burma UBI Mandai branch account number 20901001515 IFSC code UTBI 0
MDWQ38